Aql-aɣ nteddu s axxam n Kamal d Sabrina i d-yellan di Longueuil. Ad twalim les dégâts i d-teǧǧa tmeṭṭut-agi. I sin ar din ad d-nawi ameslay yid-sen, i wakken ad nefhem acu d-yeḍran. Qqimet yid-neɣ. Oui, là on est en route, on arrive dans 5 minutes, alors le plus tôt vous serez là, le mieux c'est. Très bien, je vous remercie, monsieur. Au revoir. À tantôt, bye bye. Teslam-d Sabrina, ciṭuḥ kiki d abrid kan, nettmeslay d yiwen. Awi fan Sabrina, d anwa-t akken mi tettmeslayeḍ akka? Wagi d yiwen umi nessawi tura kan mi d-nruḥ deg ubrid, i wakken d wigad yeɛni i yettnetwayin akka ixxamen, i yettawin irkelli les poubelles, yakk tursaḍ i d-ttaǧǧan wigad akka ikerrun. Axaṭer mačči d ayen ad nezzizdeg kan nekni weḥd-neɣ, vraiment, c'est vraiment beaucoup. Donc nessawi-as i wakken ad aɣ-d-yini irkelli comment ça se passe. Ihi ad d-iruḥ tura kan. Ur yettɛeṭṭil ara ad d-iruḥ, oui. Ihi aql-aɣ atan netteddu, aql-aɣ atan newweḍ-d. Newweḍ-d s axxam-agi, nruḥ ad nwali les dégâts i yettwaxedmen. Ihi tebɛet-aneɣ-d Kamal Sabrina, nekcem s axxam. Nruḥ ad nwali axxam, wagi d axxam n Kamal Sabrina. I sekran i tmeṭṭut-agi, tebɛet-aneɣ-d ad nwali les dégâts i texdem deg-s. Wigad akka d tursaḍ akk i d-teǧǧa mi teffeɣ. Wagi d ayen kan, ciṭ kan uqbel ad neldi abarrière. Ok, nḥan netbeɛ. Twaliḍ acḥal. Am tagi, par exemple, ṭṭabya yellan i sen-d-neǧǧa daki di deffir, di la cour, le barbecue. Rẓan-tt, atan ǧǧan-tt-id daki. Tagi, par exemple, la valise-agi, d la valise-inu i d-ǧǧiɣ di lkabanon, la rose-agi. Donc, atan teddem-itt-id, terra-tt-id daki. Wigi daki akk d tursaḍ, les choses i d-teǧǧa. Bac akken ad nelmed taqbaylit, tursaḍ, les déchets. Les vidanges. Les vidanges. Tursaḍ. Waki, c'est un déshumidificateur i d-nuɣ i la locataire nniḍen ukessar. Donc, teffeɣ teǧǧa-yas-t-id i taki. Mais twalaḍ, atan tekkes-as, tebbi-t. I wakken ur t-nessexdam ara. Donc, waki d ajdid. Ok. Atan ad tettwaliḍ akk daki. Kra teǧǧa-ten-id di la cour. Ayen nniḍen, nufa-t daxel n uxxam, nessufeɣ-it-id. D kenwi i t-id-yessufɣen akk, ok, kenwi. Ok. Nekkini akked Ok. L'immeuble, regarde la saleté. Voilà. Voilà. D acu? Les meubles-agi akk daxel i llan, wa daki nnan-aɣ, les meubles-agi. Les meubles, anda yella le meuble? Waki. Ah, nwen winna. Neǧǧa-t-id deg uxxam-nni nniḍen ukessar, tinna teǧǧa-yas-t-id i taki, donc, contre wigad daki akk ines. Ou même pour l'aération, atan terẓa-t, yettsuɣal, l'aération yettsuɣal si deffir, atan terẓa-t. Ok, je pense, winna, la sécheuse. Ouais, la sécheuse. Tin tessekwayen iceṭṭiḍen, donc, wigad akka kulli d ayen d-teǧǧa nettat. Taki, la piscine, i terra di la cour ad ar deffir, azɣay-agi iɛeddan. Teččur-itt d aman. Mbeɛd, tessenɣi aman-nni dinna, meḥsub ur ten-id-tessufeɣ ara s abrid, annect-n akk waman, donc, ruḥen akk di lqaɛa-agi. Deg uxxam, nesmar. Nitni, tura ɣer beɛdin nnamus akken ur keččem ara nnamus, ahan. Ulac-it. Atan, les prises ur terẓa-t, ur tella tagi yiwet dagi, tagi yiwet, tiyaḍ nniḍen dagi. Terẓa-t yakk. Ok. Racid, keččini tecfiḍ ɣef le jardin amek i yella, yeččur d ijeǧǧigen, les photos, ur tent-id-sneɛteɣ umbeɛd, les photos amek tella, amek yella zik. Ok. Ma tecfiḍ dagi nxeddem timeɣriwin dagi, nxeddem, amek i terran. Ouais, sxeṣrent yakk, ouais. Ouais. Ah là là, xlant kullec. Voilà, ad twaliḍ la surprise tameqqrant irkelli. Tura nekcem ar daxel, ina. Ad twaliḍ la surprise tameqqrant. Ah, la surprise tameqqrant, d acu-tt? Dagi, lkabanon di nejmeɛ lqecc-nneɣ. Telḥeq-d Sabrina, melmi d-telḥeq? Ass n 24. Ah, ass n 24. Ah, ɣef yunyu i k-iɛeddan. Yunyu i k-iɛeddan. Tufa-d belli tsemreḍ. Semmṛen-t. Semmṛen-t yakk, ah? Semmṛen-t. Semmṛen, imesmaren i d-fsin, i d-kksen. Imesmaren i d-kkes. Semmṛen-t, ah? Semmṛen-t. Avant ad ffɣen. Umbeɛd mi teldi, xas lqanzer-nni kan twaliḍ. Ay, ay, ay. Ay, ay. Ay, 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 lfuḥa-yagi. Voilà. Neǧǧa lqecc-nneɣ daxel, neǧǧa iceṭṭiḍen-nneɣ, neǧǧa leḥwayeǧ irkelli daxel. Nefka-yasen-t kan, nefka-yasen-ten kan, ad ma nec ḥwaǧen ad s-xedmen. Muqel amek i teččur. Ay, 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 lfuḥa tameqqrant. Sabrina, i wacu txedmem akka, tmeṭṭut-agi? Ɣur-m, d acu d iswi-ines? Iswi-ines i wakken, am tin yebɣan ad d-terr ttaṛ, imi mi d-tewweḍ ar daki, juin-agi iɛeddan, mačči waki n 2022, win n 2021, mi tekra, testenya un bail résidentiel, i wakken kan ad tezdeɣ, yuɣal txeddem, kra n wussan umbeɛd, nwala belli txeddem le tatouage. Donc, le commerce-nni n wigad akk yettweccimen arkul. Alors que c'est interdit daki di la ville n Longueuil. Donc, nenna-yas ad teḥbes, mbeɛd seg imiren, akka, ils ont agi par vengeance. Par vengeance. Oui. Tura nekcem ar daxel. Nekcem ar daxel. Donc, ki d-tenna Sabrina, mi s-nenna ad teḥbes le commerce-ines, ur s-yeɛǧib ara, argaz-is yessiwel-d s tilifun, imennas-yaneɣ, inek heggit les comptes-nwen, inek heggit iman-nwen, ad tesɛum les surprises umbeɛd, atan acu d-nufa la surprise. Tagi. Annect-agi akk akka, iqat Iqbayliyen ɛerḍen amek akka ad krun axxam-nsen, ad rren ddehn-nsen, annect-agi akk ad nwali umbeɛd akk d acu d les conseils i tezmer ad sen-tefk Sabrina d Kamal i Yiqbayliyen. C'est des mots daɣen vulgaires qui sont écrits daki. Les mots vulgaires, hein. C'est l'anglais. C'est une anglophone ou francophone? Ouais, c'est une francophone. Ouais, du Nouveau-Brunswick. Non. Daɣen, ayen akk d-neǧǧa di la remise, dinna ukessar-nni, ama d les tournevis, ama d leḥwayeǧ akk lxedma, irkelli, kullec akk wwin-t, warẓan-t. Ok. Atan ad twaliɣ lqaɛ-agi akk atan. Atan deg urgaz-is, muqlet, amek ixeddem ṭṭwaqan, amek tura Racid, ṭṭwaqan. Qran akk les cadres, muqlet, qran akk les cadres, Racid, ḍeggren-ten deg ṭṭaq. Tawwurt, muqlet. Ssemsen akk tawwurt. Voilà. Yella kunt taqḍiɛt-nni duk. Les prises-nni rẓant akk. Flan akk leḥyuḍ. Ata lmucṭa. Ata lmucṭa. Isma Bent Samda i tt-xedmen, ih. Bent Samda. Dagi twaliḍ kan san, kif qqaren, les animaux. Iɣersiwen. Iɣersiwen, san aqjun, sin imcac, akked sin, ccɣel iɣerdayen, qqaren-asen les furets. Samsen akk axxam-nni, twaliḍ iɣersiwen, samsen akk. Samsen akk, ih. Samsen akk. Ad twalim. Samsen akk. Ki ttɛicen di lwesxa-agi, ttɛicen. Ad twaliɣ yakk akka. Kul amkan. Izan, izan seg wammus, nufa-d axxam. Ḥader kan akk deg-ixxamen. Seg wammus, ah? Seg wammus, bien sûr, seg wammus, rriḥa yakk. Gar leḥyuḍ-ahin, ur ɣef leḥyuḍ. Tiwwura. Bac ad yettɛawad uxxam-agi akk akken, ma ulac, des dizaines de milliers de dollars, Kamal, ila. Bac ad yuɣal akken i yella zik. Ouais. Ouais. Atta dagi la salle de bain. Ay, ay, ay. Waki d lbaṭel, waki. Tagi d nekkni i tt-iqbal akken ad as-nɛawed, mi ur xeǧǧa ara tt-nexdem. Xeǧǧa ara tt-nexdem, meɛna amek tessames irkelli meqqer kan. Amek i tezdeɣ dagi, tessames irkelli. I tura, sani truḥ tura, Kamal? Truḥ ar l'Alberta. L'Alberta. Edmonton. Edmonton. Tessames kullec tura. Ouais. Voilà, donc, atan. Dagi di tkuzint, tzemreḍ ad tettwaliḍ. Da la d-ttakasen tixzanin-agi. Donc, waki, naqqa yella da. Nettwali la trace-ines. Dagi i t-id-nufa. Dɣa bdan ad tsebbin plancher-agi. C'est des récidivistes, nous ne sommes pas les premiers. Llan daɣen wiyaḍ-nni uqbel-nneɣ, dɣa yiwen d aqbayli, dagi i yettili di Longueuil, texdem kif kif. Wigad Nouveau-Brunswick daɣen kif kif. Ad kecmen, ad walin akka axxam yewsan, yelhan, ad ruḥen ad t-krun. Umbeɛd ciṭ kan akkaki, ad ak-d-afen, ad k-inin atan ur yezdig ara, neɣ yella waya, yella waya, umbeɛd ad t-sakajin, ur ttxelliṣen ara ad ffɣen. Dagi d taxxamt-agi daɣen. I la peinture-agi d acu-tt? Wagi d produit mi qqaren deg yimakken. Mi truḥ Sabrina, truḥ-d tettnettoyer. Ok, mais tufa-d mačči d ayen ara tesfeḍ irkelli, mačči d ayen ara txedmeḍ irkelli, d ddeqs i yellan. Dɣa teǧǧa. Neǧǧa-t. Xaṭer ad nexdem, ndéposer plainte à la police. Wala nettoyer irkelli, les assurances. Ama nwala ma yella acu nexdem. Wala Racid, nbeddel kullec, ur ǧǧin acemmek. Qlan les moustiquaires-nni, qlan kullec, ur ǧǧin acemmek. Acu ad ten-yawin? Acu ad ten-yawin? Llan kra n yimdanen. Voilà, là. Atan akk dagi les prises-agi, tettwakkes-d irkelli. Kif kif, atan akk dagi, le plancher, atan le plancher. Mais en attendant, amek i ɛacen d lewsex-agi, on t'a nommé, hein. Amek i ɛacen, amek i ɛacen akka, amek i ɛacen. Yerna acu ttuɣaḍen, sɛan snat tullas. I ɛacen di wexxam-agi. Acḥal d leɛmer-nsent? Acḥal, waqila 15, waqila 13, acḥal ṣabra, 13, waqila, acḥal akken, yiwet 9 snin, waqila, ma cfiɣ ara, wala ma cfiɣ. Oh là là. Mineures, elles sont mineures. Acu d lewsex-agi yakk? Yiwet au primaire, yiwet waqila secondaire. Akken kan tekcem ar secondaire. Tekcem di lewsex-agi, acu d? Ad d-fkeɣ un exemple, Racid, sabmus. Amek i tebɣiḍ ad tɛiceḍ deg uxxam uqbel? Oh, ya musiki yakk. Atan ihi nwala-d axxam, liḥala n uxxam. Amek i t-ssneɣ zik, yecbeḥ mliḥ, mliḥ, zeddig, c'est un bijou, akken i qqaren s tefransist. Ulac un artiste ur d-nruḥ ara dagi. Yidir yella da, Ɛellawa. Ɛellawa, iruḥ. Winna Zeddak Mulud. Zeddak Mulud, acḥal. Mulud, isem-is tura, fell-as yeɛfu Rebbi. Xlulu Nnas, yensa dagi. Les musiciens, ruḥen dukk ar dagi. Ulac l'artiste n dagi i d-yusan ar dagi, Montréal, ur d-iɛeddi ara. Exactement. Ɛelǧiya, Ɛelǧiya, les Ferḥati, aṭas, aṭas. Ruḥen ar dagi, dagi gganen, dagi nsan, dagi ččan, dagi ssnen axxam-agi, amek iga. Nessekraf aseggas, atan amek i terran. Yella ukessar daɣen. Mazal sous-sol, ad twaliḍ a Racid. Nruḥ deg sous-sol. Dagi han tella naqal, tella yiwet ccɣel taɛekkazt, dagi netta ṭṭef deg-s Europe i s-qqaren. Sous-sol. Donc, dagi. Nettat ziɣ mi tekra axxam-agi, mačči tekra kan ad tezdeɣ deg-s, tekra tuka ad texdem un salon de tatouage. Ah, salon tatouage. Dagi txedmem salon tatouage. Awcem. Awcem, voilà, awcem, akken tekcem idrimen, ur ẓriɣ ara amek, balak illégalement, ur ẓriɣ ara amek, neɣ ɣadi, neɣ amek. Donc, nekkni, umbeɛd, ssmana neɣ ma snat ssmanat umbeɛd mi neẓra belli txedmem salon tatouage, nesteqsa ɣer la ville de Longueuil, nenna-yasen, est-ce que la le droit ad texdem? Nnan, non. Nnan-d ilaq ad teḥbes, sinon, nekkni ma nxeddem une amende. Dɣa mi nxemmem, nura-yas tabrat, mais comme quoi ilaq ad tḥebseḍ, ad tḥebseḍ le tatouage, ur s-yeɛǧib ara lḥal. Ur s-yeɛǧib ara. Netta tekra axxam-agi spécialement ɣef annect-agi. Finalement, ɣef annect-agi kan, ah. Voilà. Dɣa mi s-nura tinni, ilaq ad tḥebseḍ, neɣ ad neḥbes. Tewweḍ-d akka plus ou moins tṣeggem, telha. Umbeɛd teḥbes, teḥbes. Truḥ tekra anda nniḍen. Mais ur s-yeɛǧib ara lḥal. Mi d-nniɣ, argaz-is yessawel-iyi-d, m'a menacé, netta acḥal mi d-yura les messages, les emails, heggit iman-nwen, heggit les chèques-nwen, heggit la banque-nwen. Twalaḍ acu texdem? Atan le mur, atan cerrgen-t. Le mur. Atan. Qlan, twalaḍ acu qlan, tnufara, qlan, tnufara n della. Atan dagi, qlan dagi, sekran. Ur ẓriɣ ara, tura daxel, ur ẓriɣ ara acu xedmen daxel, zemren ad d-surprise daxel. Voilà. Ah, d axeṣṣar. Voilà. Ouais. Ur ǧǧan acemma, fken kullec. Ula d tisura, ur d-ǧǧan ara tisura, terwel, ur d-ǧǧan ara tisura. Ok, tenna-k ad wen-tceggeɛ tin par la poste, ur tceggeɛ ara par la poste. Ṣebren armi d-truḥ, ansi d-tekcem. Seg uxxam-agi nniḍen i d-tɛedda, tella dagi placard. Yesɛa tawwurt. Lḥiḍ-agi tekkes si daxel. Bac ad tekcem. Bac ad tekcem ar dagi, ad twali axxam amek i yella. Voilà. Ok. Atan tura, ad nettwali Sabrina, waqila usan-d win akka yettawin akka les poubelles yakk. Atan nettwali usan-d. Iwakken ad xedmem un devis. Akken ad walin irkelli acu llan, acu camion ad d-awin, acu d-yaqen bac ad ssufɣen akk annect-agi. Les encombrants qu'ils ont laissés. Ok. Donc, à part ramasser la poubelle, vous ne faites pas comme un service de nettoyage des lieux, de décontamination, de désinfection, non ? Peut-être le nettoyage, mais pas le décontaminate, on peut pas faire ça. Ok, je comprends. Et le... Ok. J'ai fait, prend ça. Exactement ça. Ok. Donc, je vais prendre des photos, je vais lui dire qu'est-ce qu'on a ramassé ici, puis il va s'arranger avec vous quand tu vas prendre ton rendez-vous. Excellent, entendu. Merci beaucoup de vous être Je vais juste ouvrir la porte. Oui, allez-y. Iwacu yeldi tawwurt tikkelt nniḍen? Iwakken ad d-iṭṭef irkelli les photos. Ah, ad d-iṭṭef les photos, voilà. Sma i umɛellem-is iwakken ad as-yini acḥal i ilaqen ikamyunen bac ad awin akk. Donc, akka d-tsellem, akka d-tsellem, yani, lfuḥa-agi, lǧehd mliḥ. Akka d-tsellem akka, waḥed 700 dollars au camion, donc à peu près tlata. Tlata ikamyunen. Ad teddu vers à peu près 2000 dollars, 2500. Wina. Akkenni, Mačči ad jemɛen kan ayen afaki. Le nettoyage, la décontamination, ixeddim. Donc, akka, s kullec, ad taf 3000, akka, à 4000 dollars, ahat. Annect-agi akk, bac kan ad refden lqecc-agi. Ad awin tursaḍ-agi yellan dagi. C'est tout. Bac kan ad awin tursaḍ, d aya. Iwakken kan ad awin tursaḍ, yeqqar azal n tlata ikamyunen. Tlata ikamyunen. Azal n tlata ikamyunen, et c'est 700 dollars i ukamyun. Voilà, plus taxes. So is everything good? Everything is good. All right, good. Thank you so much. All you gotta do is call 1-800-GOT-JUST, and we can set up an appointment with you guys, and we'll be here as soon as you want us. Are you going to be here with your team, or Yeah, no. Maybe another one, another one? Tu veux qu'on fait la job aujourd'hui? Non, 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 non. Non, non, on va arriver ici sûrement avec quatre gars, deux trucks, puis on va faire la job le plus vite qu'on peut. Puis, c'est ça. Je veux dire, est-ce que vous allez être ici ou bien ça peut être une autre équipe? Ça peut être une autre équipe. Ah, ok, je vous contacte. Ok. Merci, bonne semaine, salut. Bon week-end, au revoir. Acu ara txedmem tura? Tura di tegnit am tagi, ilaq, i d aɣ-d-nnan wigad d-iruḥen am lpulisi d-iruḥen ddurt-agi iɛeddan. Ilaq ad nexdem irkelli, la liste n wayen irkelli irẓan, neɣ n wayen sxeṣren, neɣ n wayen xedmen akk daki. Safi, aql-aɣ ad nebdu, on va faire toute une liste des dégâts causés. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad d-truḥem ad d-tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Atan twalam-d le reportage-agi n Cap sur la communauté. D tawaɣit. D tawaɣit i d-yeḍran i twacult, i sin n yemdanen ɛzizen aṭas, aṭas ɣef la communauté iqbayliyen dagi di Montréal, anwa ur nessin ara Kamal Ḥarani d tmeṭṭut-is Sabrina Baden, mačči d kra i d-fkan i la communauté, ama ɛawnen anda ma yella mouvement, anda yella tiddukla, anda yella unaẓur i d-yusan, anda yella umsarag i d-iruḥen si tmurt, dima tettwaliḍ Kamal Ḥarani d tmeṭṭut-is Sabrina, deffir n ccɣel, ama s uweṣṣef, s lkamira, s wayen nniḍen. Teḍram, twalam-d acu i sen-d-yeḍran i uxxam-agi-nsen di Longueuil, dagi di Montréal, nruḥ ad nẓer ugar, a wi yufan, a Sabrina, ad bduɣ seg-m, qbel ad fkeɣ ameslay i Kamal. Amek i d-tebda taluft, a Sabrina? Nekkni nesɛa tanezduɣt di Longueuil, donc aseggas-agi iɛeddan akkaki nessekra-tt. Et puis voilà, ddurt-agi iɛeddan teffeɣ tin i t-ikran dinna, et puis atan twalam akk amek i teǧǧa Yeḥya. Donc, nwala-d, s tidet, a Kamal, tagi i ixedmen ccɣel-agi, s twacult-is i tella, si melmi i tebdam tessekram-as axxam-agi? Ad zwireɣ, tanemmirt a Racid, tanemmirt i TQ5 i ɣ-yefkan tadwilt-agi, ad nehḍer fell-as, ad nehḍer ɣef twaɣit-agi i ɣ-yeḍran akkagi. Donc, tamsalt teḍra-d, tebda-d 2021, août 2021, nessekra i twacult-agi. D tameṭṭut kan i yestenyan amek ad iniɣ, le bail. Le bail. Ɣas ulamma d tawacult, tesɛa argaz-is akked sin warraw-nsen. Voilà, nessekra-yas. Aseggas, normalement teffeɣ juin-agi, teffeɣ juin-agi, atan teǧǧa-yaneɣ-d une surprise. Nettat akked snat yessi-s. Donc, mi s-nessekra, nessekra-yas un bail résidentiel. Meḥsub ad tezdeɣ kan deg-s. Ok. Snat ssmanat neɣ ssmana d nnefṣ umbeɛd, on a découvert belli txeddem un salon de tatouage deg-s. Anda akken i xeddmen awcem. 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 Ok. I txeddem di le sous-sol, tettawi-d lɣaci ar dinna, ttruḥun-d lɣaci. Yuɣal nesɛa, tella une plainte, lɣaci xedmen-aɣ-d un appel anonyme, ssawlen-aneɣ-d comme quoi il y a des va-et-vient, ddeqs lɣaci yettilin dinna, et cetera, et cetera. Dɣa nqelleb, nufa belli txeddem un salon de tatouage dinna. Alors, umbeɛd, nessawel, nesteqsa, Sabrina i yesteqsan, tessawel à la ville de Longueuil, nnan-as-d comme quoi le salon de tatouage, c'est interdit deg Disney. Le commerce, le tatouage, c'est interdit deg Disney. C'est pas autorisé dans le zonage-nni. Zone-nni n Longueuil. Voilà, deg Disney. Zeɛma nxeddem dinna la garderie, nxeddem ayen nniḍen akk dinna, mais le salon de tatouage, c'est interdit. Il y a les commerces qui sont interdits dinna. Dɣa nxemmem-as une mise en demeure. Nura-yas tabrat, nni-as ilaq ad tḥebseḍ le tatouage-inem. Ok. Tameṭṭut ur s-yeɛǧib ara lḥal. Ziɣ tekra ixxamen spécialement i wannect-nni. Ok. Tebɣa ad économiser un local anda texdem le tatouage, tekra tprofiti deg uxxam-nneɣ. Donc, nekkni, c'est interdit, xaki dinna, c'est interdit par la ville de Longueuil, xaṭer sinon l'amende fell-aneɣ ad ɣli. Donc, nekkni ay ixellṣen l'amende. Mi s-nura akken, ur s-yeɛǧib ara. Tameddit-nni, akken kan ṭṭfen la lettre-nni, argaz-is yessawel-iyi-d par téléphone, inna-k i Kamal, inna-k, tu t'attaques ar le travail n tmeṭṭut-iw, heggi-d iman-ik, heggi-d les chèques-inek, heggi-d la banque-inek. C'est une menace. C'est aṭas n lmeṣruf ag. Voilà. Mais ur ẓriɣ ara d acu ad d-iḍrun umbeɛd, armi d asmi i ffɣen, nwala acu yellan. Tanemmirt a Kamal. Sabrina, donc c'est comme truḥ am akken sxerbem-asen leḥsabat-nsen, nitni imi bɣan ad krun axxam-agi, ziɣ akken ad t-rren d lcommerce, iwcem, akka i d-yenna Kamal, d acu i ten-yeǧǧan d arrajin xedmen annect-agi. Meɛna d lmuḥal ad d-yeḍru annect-agi, axaṭer d leqwanen i tetbeɛem kenwi, d isuḍaf. Nekkni netbeɛ kan leqwanen n la ville de Longueuil, nenna-yasent, déjà, ce n'est même pas une mise en demeure i nexdem, c'est une lettre recommandée i d asen-nceggeɛ, mais ils n'ont pas aimé ça. Mais daɣen ilaq ad teẓreḍ belli nekkni mačči d imezwura iwumi xedmen annect-agi. Ça fait que llan daɣen, mačči d imezwura, déjà di Longueuil kan, nekkni d les propriétaires wis tlata, meḥsub, on est les troisièmes propriétaires iwumi ssakajin akkaki axxam. Donc c'est des récidivistes en fait. Annect-agi uɣen yid-s tannumi xeddmen-t. D'ailleurs mi d-ruḥen stenyan le bail, d tinna kan, d tameṭṭut-nni kan i t-istenyan, argaz-ines ur t-istenyi ara, iwakken ma yella des poursuites neɣ acu, ad tili insolvable, ad terr kul ayen tesɛa f yisem n urgaz-is, iwakken nettat ur tettɣerrim acemma. Donc oui, ils ont agi par vengeance, mais en même temps, c'est des récidivistes. Donc akka i xeddmen. Donc, kemmini a Sabrina, tenniḍ-d récidivistes-agi di Longueuil, maca Kamal, waqila mačči n Québec, c'est la province nniḍen n Canada. Texdem, ansi d-tusi exactement, ur ẓriɣ ara, mais c'est le Nouveau-Brunswick, texdem dinna, akka d-tenna Sabrina, texdem dinna kif kif la même chose. Trois cas neɣ cinq cas i texdem dinna la même chose, terwel-d, truḥ-d ar Québec, texdem kif kif di Québec, attan truḥ daɣen ar la province nniḍen daɣen. Truḥ ar Alberta. Truḥ ar l'Alberta, ur ẓriɣ ara daɣen acu ay yellan. Axaṭer atan guli leqwanen, les provinces, truḥu Balak, ur ẓriɣ ara, balak d annect-nni. Mais Sabrina, dans la Rome, d acu d timsirt, xaṭer kenwi tura, d ulaqrar, amek i xeddmen dagi les Canadiens s umata, d akken ma skrayen i yiwen neɣ i yiwet twacult, akkaki, seqsayen fell-as, yella win neqqar s tefransist les références. Ur txedmem ara annect-agi, ad tnadim akka amezruy-nsen? Ur nexdim ara, malheureusement, puis ça nous a coûté vraiment cher, yeɛni, ur t-nexdim ara, ur nessin ara. C'était notre première expérience. Et puis, axxam akka tettwalim akkaki d tanezduɣt-nneɣ. Mačči d, c'est pas un immeuble à location, donc deg-s i nezdeɣ, nuɣ-it i wakken ad nezdeɣ deg-s. Comme ndéménager, nessekra-t. Ça fait ur nessin ara irkelli acu yellan derrière les locations-yaki. Nekkni neẓra belli ma truḥeḍ ad tekruḍ anda tekriḍ, ad teǧǧeḍ axxam zeddig. Mais donc, mi s-nessekra waki, ur nexdim ara des enquêtes, alors qu'il fallait faire des enquêtes au plumitif, des enquêtes au criminel, des enquêtes de crédit, des références et tout. Effectivement, ça déjà un dossier à la régie du logement, nekkni ur neẓri ara. Donc, malheureusement, ben, on est des victimes de ça. Ilha mi tfehmeḍ akka, Sabrina, wid i d-yettwalin Q5, Iqbayliyen, Tiqbayliyin, ama n Montréal, ama di Québec, ama di Canada s umata, d ulaqrar. D ulaqrar, ilaq ad terrem lwelha-nwen, ma tsekram ixxamen-nwen, kenwi s les propriétaires, d ulaqrar ad txessim amezruy n waki, imi tekram, i wakken ahat ur nḍerru ara acu i t-yeḍran akka i Kamal d Sabrina. Kamal, neɣ akka? Ouais. Ad rnuɣ yiwet lḥaǧa. Ma akken d-ruḥen ad stenyin lbay-agi, nniɣ-as ad yi-d-tefk le nom n le propriétaire-is ad as-ssiwleɣ. Ansi d-usan? Ansi d-usan, anda zedɣen uqbel. Tagi d l'erreur, ilaq ara ad tt-xedmen les propriétaires nniḍen. Meḥsub ilaq ad steqsin, ad qellben kter n wannect-agi. Tefka-d numéro, nekk ssawleɣ, steqsaɣ fell-as, nniɣ-as tameṭṭut-agi, est-ce que txeddem, est-ce que akkagi. Win i d-yennan, inna-k txeddem, inna-k txeddem, inna-k tettxelliṣ-iyi-d normal, meḥsub kul aggur ay txelleṣ. Alors que, umbeɛd nufa belli d yiwen, ur ẓriɣ ara anwa, yezmer d lčum-ines neɣ d argaz-is i d-irépondin di téléphone. Ur ẓriɣ ara même pas anwa. Fehmeḍ? Xas d le propriétaire-ines, netta kan ad tt-ilikider xaṭer tesɛa des problèmes akked-s. Ah, twalaḍ. Yenna-k belli ahat yezmer lḥal soit d imeddukal, soit d argaz-is, neɣ donc, d acu n yizen i nezmer ad nessufeɣ seg Sabrina? D akken ur tettkayeḍ ara kan f wawal le propriétaire i yellan uqbel-ik, axaṭer netta ma yella yesɛa les problèmes akked la locataire-nni ad yebɣu ad tt-issufeɣ. D'ailleurs, d ayen d-yeḍran i locataire uqbel-nneɣ, i propriétaire i yellan uqbel-nneɣ, dɣa d netta d aqbayli. Yessawel i la propriétaire uqbel, c'est une asiatique. Tenna-as telha et tout, mais c'était juste pour qu'elle s'en débarrasse de la locataire-agi. Alors, d annect-agi, il faut yaɛbed ad iruḥ ugar n wannect-a, ilaq ad iqelleb di le plumitif, neɣ ad truḥeḍ ɣer le salon de, amek i s-qqaren, tribunal, neɣ acu, la justice et tout, ad d-tawiḍ, ad twaliḍ, neɣ ɣer le tribunal du logement, ad twaliḍ dinna, est-ce que déjà yella yisem-is irkelli. Nekkni annect-a ur t-nessin ara, ur t-nexdim ara. Akka i t-id-yenna Kamal, akka i t-id-yenna tazwara, Kamal, Sabrina, d wigad i yekkawen aṭas la communauté, seg wasmi i sen-d-cfiɣ. Akka yettkemmil, akka yeqqar, ixdem les travaux i Yiqbayliyen mi yessawal, ama d la plomberie, ama d ayen nniḍen. Tura ad yili umeṣruf aṭas, aṭas, u ad yili uxeddim deg-s aṭas, aṭas, acku mačči d ayen aya d bnadem tessala. D ulaqrar ahat a Kamal ad tesɛiḍ lḥaǧa t-id-yenna par rapport à ça. Aṭas, aṭas leqdic ay yilin deg-s uxxam-agi. Aṭas n leqdic i yellan deg-s, aṭas, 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 aṭas umanaɛwed, ok, iruḥ-d l'expert en sinistre, iwala acu llan les dégâts ddeqs i yellan, ok. Déjà, wagi-agi san, amek ad iniɣ, san les animaux, san les animaux, wagi daɣen ad t-id-iniɣ, conseiller les propriétaires n Leqbayel, ur ssekrayen ara, win yesɛan, xas ur ssekray ara. Win yesɛan iɣersiwen. Iɣersiwen, ur ssekray ara, xaṭer xedmen les dégâts aṭas, aṭas, ǧǧan lewsex deg uxxam, aṭas, aṭas. Ok, akked ayen nniḍen, les dégâts nniḍen i xedmen, exprès, wwḍen, qelɛen-d les cadres n tewwurt, qelɛen-d les prises, rẓan le plancher, ad twalim le plancher, le cabanon, wwḍen armi d le cabanon, ččurent les poubelles-nsen, acḥal, acḥal, acḥal. Yerna yura akken semmṛent, semmṛent, meḥsub d zzkara. Plus, rewlen ur d-xellṣen ara. Rewlen ur d-xellṣen ara. Atan, donc, les propriétaires-nneɣ ilaq ad ḥadren iman-nsen aṭas, aṭas. Donc, lewṣayat i k-id-yefka Kamal, u d akken akka i t-id-yessefhem, aṭas uxeddim ay yilin deg-s, akken Kamal d tmeṭṭut-is iɛawnen la communauté, d ulaqrar, la communauté ad sen-tefk, ad tili ɣer yidis-nsen, ad d-fken afus n tallelt, win issen akka, ama d la peinture, ama d la plomberie, ama d ayen nniḍen, d ulaqrar ad ɛiwnen, ad fken afus n tallelt. Neɣ akka, Sabrina? Tanemmirt, d ṣṣeḥ. Nekkni, a wi yufan d wiyad-nneɣ ay ixedmen deg uxxam-nneɣ, mačči d wiyad iberraniyen. Donc, c'est sûr, ad yili le plancher ay iɛiwden, ad yili les plafonds, ad yili les murs, les prises et tout, donc la plomberie et tout. Win yesɛan akk annect-agi, tzemrem ad ɣ-d-tarum neɣ ad ɣ-d-tessiwlem, i wakken axir d kunwi ay ixedmen, wala d wiyaḍnin. Dɣa ṣṣbeḥ-agi, a Racid, akken telliḍ dinna ɣur-neɣ, iruḥen-d les spécialistes-agi akk le nettoyage, isem-is Gotjank. Dɣa ɛeddan-d dinna, walan belli aṭas, aṭas n leqdic ara d-yilin. Tlata-agi ikamyunen minimum kan i wakken ad Ad awin akk acu, ad awin arkulli, donc, lewsex akk i d-ǧǧan dinna, akked tursaḍ arkulli. Umbeɛd, arma nettoyer akk annect-nni, wamek ara nebdu, donc, les réparations. Akka, akka, twalam-d ihi d timsirin, taki, tasgilt-agi, Cap sur la communauté n wwin. Ass-agi, i wakken Iqbayliyen ad awin tamsirt, tamsirt d acu-tt d akken, wigad i yesɛan ixxamen daki, ad bɣun ad ten-skrun, ilaq ad tgem lḥadar-nwen, tseqsayet mumi ad teskrum, ansi d-yusa, u acḥal, amek i llan wigad i t-isekran uqbel yid-s, issaɣen neɣ les relations yid-s. Tura nusa-d ar taggara, wi yufan ad d-tinim ameslay-nwen ineggura, ma yella win yebɣan ad t-id-ternum a Kamal, ur ken-sexsareɣ fell-as. Ad rnuɣ kan lḥaǧa, ad d-iniɣ, xas on a été vraiment déçus, ma akken nekcem s axxam nwala amek i d-ǧǧan l'état akken, c'était des locataires meḥsub vraiment, vraiment difficile, ur nesɛi akk les relations akked-sen. Donc, on neɛreḍ akk ad nexdem lmeǧhud-nneɣ akken ad nili yid-sen bien, mais nitni si lǧiha-nsen teɣleq. Tfehmeḍ amek. Mais on a confiance deg-neɣ. Nezmer nekk akk a Sabrina, nezmer ad nerr axxam akken i yella zik, u tessneḍ a Racid amek i yella zik, teẓriḍ amek i yella zik, ad t-id-nerr kter n wannect-nni. S tidet. S tidet a Kamal, kini ssneɣ-t amek i yella zik, walaɣ-t ass-agi daɣen amek i yuɣal, mačči d ayen iqbel leɛqel. Sabrina, ayen i bɣiḍ ad t-id-ternuḍ? Bɣiɣ kan daɣen ad d-iniɣ awal i wid akk i ɣ-d-yessemḥasen, d akken ma yella tessekrayem axxam, dès le premier jour, avant ad yekcem la personne-nni, ilaq ad tjemɛem des preuves, des photos, amek yella uqbel uxxam ad tessekrum. Ilaq, donc, ad tjemɛem des vidéos, ma tzemrem, des photos, ad tjemɛem à partir de la première communication, ad tjemɛem des preuves de votre communication akked le locataire-nwen. Ilaq aussi ad txedmem des visites, meḥsub ad tẓurum axxam-nwen, ahat yiwen ubrid i waggur neɣ acu, i wakken ad teẓrem ma yella la situation se dégrade, neɣ ma yella les lieux se dégradent pour agir akken di yawan. Nekkni ur nexdim ara yakk annect-agi, comme atan twalam, on était vraiment mal tombé, donc ur nebɣi ara ad ten-neǧǧa akter, neǧǧa-ten, mais on a trouvé vraiment une surprise. Alors, i leɛnayat-nwen, xedmet des photos, jemɛet des preuves, i wakken ass azekka ma yella lḥaǧa de juridique i d-yellan, ad tesɛum de quoi vous protéger. Akka, akka, d lewṣaya igerrzen, Iqbayliyen d Teqbayliyin dagi di Montréal, akka i t-id-nniɣ di Québec, u si Canada s umata, xedmet le suivi, xedmet les photos, ttruḥut, ttmuqulet wigad i izedɣen deg yexxamen-nwen ad tessekrum, u daɣen ma ffɣen, ttmuqulet les références, ansi d-usan, neɣ win ad d-yasen d amaynut, ttmuqul les références, ansi d-usan, nadit i wakken ur d-tḍerru ara yid-wen acu akka i d-yeḍran i Kamal d Sabrina, d lɛibad akka i t-id-nniɣ, iḥemmlen aṭas la communauté, igawlen aṭas la communauté, seg wasmi sen-cfiɣ. Sya, ad nemlil d win i d-itteddun, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.